amang boru na bujuk lotung pesonon parton fingna hidup na dua diling adong pinaiman atau adong nanya melutung pe ada diling ibang iduho iri murham na boru amang boru songon Ulos Passamot siya kami hula-hula marga basari matanya kita tutuh hati Batak asal dia tak tutup kamu pengen kau matua asal dohor nami mah songon hata di situ dua kuna purnami songon purnami ador hatu kama atau gitu bilop ador hati di matu kudo bilop saya nang mama baru kudo napa maluku saat kuna marnini sama kuna maluku ya para musim nami kali baik kau mana obar don kali ini Baik. Kayak nami, betul nami dia Pahompu. Gawe. Ini ada Pahompu. Ada Sulang-Sulang Pahompu. Oh iya, holo. Usah kamu Pahompu apa tak? Apa tak? Foto oleh na buju. Songonima uro partikian ibe de Batak. Dolo markubura kasasuan na sinamuna. Asabui jalo muna Ulos Hela siya kami simadwa. Sanuange pe do horonai masongon torok ni. Rabu ni Ulos songonima torok ni aka pinoparmo upasatami Ulos na gadya asa gadyang barita horas barita gabi bigyon nami hula-hulam tujulan naryo ito bang arade asang giya masong nidokon ni doko ana sikis ya dok lain hata na dua manuhon nami tanggo dagani hari-hara tanggo pinangay dayton ala nang tubudo diho anak doho boru sitok kamay panay na hito sanuangi pe las maruham majalo Ulos Hela para musim nami lau Pasahat Ulos Hela mami baik kamu sunabak Oh,
Hela Mandar Hela. Di Homan betul. Pasahat nami Hela Mandar Hela. Atau jauh mau nong gabe Hela nami ho. Moradong ulau niaka sembatuat. Siru Bona Mandar. Moradong aka akan asal rumah tua maranggap. Manganggabi boyo Bona. Jelas maruhan ilai kumajalo mulutum sumelibe gorgani Mandar Hela. Las maruhan. Laiku. Baik musik naik. Ya pong Las rohani tulang modo opung disor. Gua son Ulos Parompa. Sambil ngomong pegawai ngomong pahoras matujulan nario tu pahon mata di Batak di keluarga Lubak Tobi. Jadi open wangen mulutuk someni peo. Las maruhamuna majakor. Pasahat Ulos boleh ada pong ya. Bilang makan sama pong. Makasih po gitu. Salah po. Kasih perito dia ka Pahompu lagi ya dong. Kamu tuh bang, lewat salah kita. Oh, lo. Piri matudi. Gamila. Ah, horas na. Oh,